Nabonchauvin nilhah pha. Nilhah a akimut chim lou jeh chun kachao mama jing hijongle kei jong ka o nei sunsun in Pathen vahchoinan, Sitlei a lungmonna bukim lou ti hi hin sam. Sitlei a lungmonna bukim lou, Pakai Christa tailou chu, aman vangam a eipui diu, van bouva eikikhel se diu. O Pakai, nabol gim mi chu anunnom ngei jin aloupi, nadan thu nahil jui ho chu anunnom ngei jeh u vangin. Thina a kon eipuidoh chu koi ham tin kana mil in, Pakai Christa bou chu ahi. Kalengvaina jong eiveng jin. O Pakai, nabol gim mi chu anunnom ngei jin aloupi, nadan thu nahil jui ho chu anunnom ngei jeh u vangin. Pakai, nangin neinungsun tin, kalhagao alamvai jin, Lhagao Theng neiumpi jingin, nitin in neilamhil jingin. O Pakai, nabol gim mi chu anunnom ngei jin aloupi, nadan thu nahil jui ho chu anunnom ngei jeh u vangin. Nadan thu nahil jui ho chu anunnom ngei jeh u vangin. Loupina Pathen chang tahen. Ahile, nabonchauvin nilhah pha. Thilsoh ho umchan jouse iheuvin, eiho kigel bangin thil imacha achepon. Hijongle, tua conductor pan ahin simdoh chu ahin. Pathen ngaisah ho chun thil jouse hi aphalam lamin thil aheitoh ji ati ahi na. Tabang chu ichang uvin, tuni nikho jong thina chungchang hijongle, ikipah lam dol uvin ache thei in na, kipana lam joh in ache thei in ahile, Pathen ithangvah uvin ahi. Ipu pau, ipau testimony ho ingai uvin, lunglhai um lheh jengin, tute ho, chate ho jong lunglhai uvin, keiho jong kalunglhai uvin. Chu hi tunia i dalha pau, ama phat jeh, mi pha ahi ti na, Pathen ging mi ahi ti hi akilang thei na ahile, avelin Pathen kathangvah ahi. Tengle tuni lha la hin sanu, Hahat chunga kipa thu kisei in. Angai lheh jengin, athu le la jong, asah dan jong athemin, athu jong ahoi lheh jengin. Hichun ama chunga avelin kipa thu kisei in. Tengle tuni lha a hung kikhom ho jouse, kakipah lheh jenge. Mi kimkhat chu i houbung mi ahilou le, kikhom talou jeng khat aumin. Hijongle tuni lha hin naho jousen, kikhop ding ahi kiti le nahung uvin, thusei ngai ding ahilou le, vahchoi la sakhom dinga nahung sohkei jeh uvin jong, mimal cheh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tengle tuni lha hi thusei them tahtah, tamtah um ahiuvin keiho lah ahi. Kei hi athem lou pen, amol pen kahin. Pakai jal a, kholgam lah a kona hung tia chu igel u le, ingel thempi u jong chu hin tin keiman kahin sei jeng ding ahitan. Tu chunga dinga hi kei jong hi nasatah chu kahung kigot ahin. Ka laptop hi Thangboi in ahin choilut na ahin. Nini jen lutna laiya hi sei dinga kakigon le, akisei thei tapon. Ahinla tuni lha hi kahin seidoh ding ahin tin. Chuchu tu chung thupi hi, Jesu ahung e, nang jong pan la tan, dinam, nang jong pan la tan, ti ahi. Eiho Christian te hi, ikinepna pipen diu chu Pakai Jesu Christa hung hi ahi. Hiche hi Pakai Jesu hi isei ji nauvin, Bethlehem a hung peng jongle, Calvary Cross a hung thi lou le phachom lou ahin na. Eilhatdoh thei nailou ahin, chamkim nailou ahin. Cross a thi henlang hingdoh kit tahile, phachom deh lou kit ahin. Vat jep nalai ahin. Ahile thoudoh henlang vana kal ta jongle, hung kit lou ding hile ipi phachom am na. Eiho hung pui lou diu hile chu ipi phachom am. Hiche Christa hung kit ding kiti hi, eiho a dinga ngalal um tah ahi. Khopum a jong chun kasei in. Inu le ipa te ho chu lou kon ham ahilou le phai ham khat a che le, ahung te ti thu kija ahile, kotbeng a na kingah jong hilou, phai lampi langa na kichang a na, thanom tah a na kilem ji ahi. Tabanga Jesu Christa hung kit tai, hung kit ding ahi ti pa hi, eiho jouse a dinga kipana thupha, thu ngainom um tah ahi ngai ahi. Jesu Christa hung kit tai, hung ding ahitai ti thu kisei popo le, kigin jong angai jin na. Pan la tan ati le, ikigin u ngai ta chu. Loipa hin sei jin. Bus inga ahile, bus agin iga ja a jongle, khai, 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 khai. Na bag u hin choi uvin. Chate chu kisen lele jeng in na. Hung gang ta, hung gang ta, bus hung ta khu kiti ji chu. Kiging ahi chu. Na thil u hai kha uvin ati kiti a na. Hitabanga chu bus inga jeng jongle, kiging ahi. Hijeh chun Jesu Christa jong hi hung ding hita. Janlhan kalungthim tongkha mama khat. Pastor pa, circle leader pan asei in. Ahung ding seh seh kingah lel ei kigong lou ati chu na. Bus la hung ta, ahung ding kal kingah lel ei vang ei kigong mong mong lou in a kilum lum jeng pi pha chu kitou man lou di chu la. Hello he. Bus chu inga ahile lampi panga chu din di chu ready a um ding ngai chu. Ahung hung le kaldoh ngai chu. Tabanga tua hi Pakai Jesu Christa hung ding ahin. Ahung na dinga chu eiho ikigon u hinam. Ready ihi nauvem na. Hiche van candidate ihiuvin. Vangam cheng thei dinga lungthim put inei u hinam. Vangam a lut thei dinga chu hinkho iman u hinam. Neh le chah chu ibol u hinam ti pa hi. Tuni lha iseidoh got diu jong chu ahi. Le sopite ho, Christian khat ihinauva isei ma bang uvin, Pakai Jesu hi athupi pen ahi. Penthahna tilouvin, vangam lut ding umpoi ti jong aumin ahi. Hia chu sei ding tamtah um in, penthah kiti chu ipi ham ti ho jong hi sei ding aum e. Tulai tamtah hi apengthah lou khatcha jong um tapouvin, camp bol seh le ipengthah uvin ahi. Ahile, penthah ahivanga thilpha bol, mu thei ding character um thei lou. Penthah jong chu ipi ham ti jong sei ding um in, hijongle, tun lai sei talou diu hin. Kahung kigotna chu ipi ham tile, Pakai Jesu Christa hung ding ahitai ti thupi. Ahung ding tah le nalunggel a ipi kilang am? Na. John Baptist jong chun Pakai lampi sem jang uvin. Na. Molboh lai ho chu sucham uvin, akon lai ho chu sujang uvin, ti ho ana sei. Tunia jong eiho jong hi Pakai Jesu Christa hungna dinga hi ikigon mong mong u hinam? Ahilouleh athu jong hi ijah nom nailou u ham? Ti ho chan gei jong hi ikikhol diu kadei jin, Bible chang simdoh diu hinte. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 16 a chun hitin aseiyin, ijeh inem itile Pakai amatah ogin toh, vantil pipui ogin toh, Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding, chutengle Christa jala thisa chengse thoudoh masa diu ahi. Chujoutah le eiho ahing nalai, amo chengse hi amaho chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meiloma ikitolto dingu ahi. Hitia chu imatih chana Pakai toh iumkhom jing diu ahitai. Pathen in athu isimnau phatthei eiboh piu hen lang. Taona chomcha hin nei kate. O loupi pen Pakai Pathen, tuni lha nathu loupi tah hi nacha keiman kahin phondoh ding ahin, Lhagao Theng in Pakai hetthem theina kabonchauva neipe diu kataovin ahi. Keima ngei jong seidoh them theina neipen lang, loupina choiatna nangma hung chang dingin Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. Ole Pakai Jesu Christa hi hung ding ahi ti hi Chief Minister pa houpi anga hung ding ahi kiti le chu lai phujot mai thei chu na, kidang kisat hi chu. Houpi anga Chief Minister pa hung ding kiti chu igel khoh mai thei mi u chu. Ahivang Pakai Jesu Christa hung ding kiti pa hi sang khoh jo a igel u ngai tan ahi. Chuchu ikinepna thupi pen u ahi ngai e, ti chu ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa chu ahung teng le sumkon gin toh hin hung intin, vantil pipui ogin toh hung intin, teng le athisa ho, lhana um ho chu hung thoudoh untin ati pan chu. Teng tah le hing nalai ho toh hin thakhat a tolto a iumkhom diu ahi. Ache masa, ache nukha um ding tilou chu. Tolto a thakhat a ikitolto khom diu ahi nalai je ati chun, ipi aseina ham tile, mithi thi athi ni ni le vangam alhung paipoi ti hi hetchen ding ahi chu. Hia chu mithi hon jong Christa angai hi, eihon jong Christa ingau hi. Chuchu van Jerusalem thah khopi nom ilhun theina diu chu ahi. Chuchu final ahi. Football pet dinga chu final ahi na, quarter final, semi final aumin, final aumin, akichaina game. Chuchu second coming itiu chu ahi. Ole knowledge tabang khat in tuni lha hin khat kaga sei masa nom khat um kit in. Second coming kiti toh rapture hi achom chom ham, thakhat ham tin kisei tale. Akimkhat chun second coming ingau hi itiuvin. Akimkhat chun rapture ingau hi atiuvin. Hoijo chu nanga ham tuni lha a na? Ahi chu amani chu thakhat ham, ahilouleh achom chom mong mong ham ti jong hi khol ding tamtah um ahi. Hia chu Hebrai langa chu isim a hile, Pakai Jesun mitheng ahung lah hi second coming ati ahi. Rapture ati pon ahi ti chu, knowledge a isei nom ahin tin. Ole, Pakai Jesu hung ni le itobang thilsoh ding hitam sopite ho. Peter thot nina bung 3 chang 10 chu isim a hile, Pakai Christa chu ahung ni teng tah le, hiche leiset hi akah vam ding ahi ti chu. Hiche leiset hi mang ding ahi, junlha jeng ding ahi. Chutia junlha ding leiset nei le gou, loupina ho, haosatna ho, minthanna ho jouse jong bei ding. Abona mei in akah vam ding ahi ti ahi Bible chun. Second Peter bung 3 chang 10 chu isim a hile. Nidang laiya ikihil nauva chun Pakai Jesu Christan mitheng ahung lah ni le, mitheng te ho vana kaltou tauvin tin. Michonse ho chun leiset a hi leng le len alai diu. Chutah le chun loldoh khang hung um ding ahi ti ho akihil jin ahi. Ahivang chu chu hitalou dingin tuni lha hin Pakai Jesu Christa chu mitheng lah a hung teng tale, mithengte chu van lam a chun puitou tan tin, miboh ho chu mei in akah vam ding ahi ti chu keima sei hipon, Pathen sei ahi. Hitobang a hi thil jouse hung kisumang ding ahitah jeh in ti chu, leiset hi mang ding, junlha ding ahitah jeh a chu, ati chu. Peter thot nina bung 3 chang 11 a pat 12 chu isim a hile, leiset hi mang ding ahitah jeh in, itobang dol ham a nakigot diu akhoh tai ti chu. Nangho nakigot u akhoh tai. Nakigin u angai tai. Ajeh chu leiset hi kichai ding ahi. Kapvam ding ahi ati chu. Leiset a kapvam ding tah jeh in iti nakigot diu ham nangho hi ati. Nun le khan thenna lam, Pathen ngaisahna, Pathen hung kitna ding nikho ho ngah jing le sunai jinga naum diu ahi ati chu. Pathen ngaisah tah a naum diu ahi, leiset hi akapvam ding jeh in, nun le khan themtah a, thenna hinkho a naum diu ahi. Pathen hung kitna ding ho chu ngah jinga, kat jinga naum ding, asunai a napan diu ahi ati chu. Hiche hi Bible chun phatah keicha eilhou e. Ahung lhun nikho le van ho chengse meiya kouva vam hel ding, thilbul chengse jong mei in akah a jolmang soh ding ahi. Pakai nikho hung lhun ni teng tale, hiche thilbul jouse jong hi vam ding ati chu. Bonchakei a kichai ding ahi chu. Pakai thun asei ahi chu. Chea chu avam ding jeh chun iti hinkho naman diu ham? Kinana jeng uvin ti ham, ahipoi. Kichamdel in um uvin. Thenna hinkho mang uvin. Nu le pa te thu ngai uvin. Kilungset uvin. Hou lamkai ho thu ngai uvin, ti hi chu. Chapang pao a isei ahile. Hia chu khangdong te ho jong. Tunin khangdong tam thim uvin. Pastor minthang tah khat aseina chun seina kagel le, loupi kasa in. Eiho hin, inu ding u le ipa ding u ikilhen thei pouvin ahi. Eihon choice inei thei lou chu. Inu le ipa ijachatpi lou diu angai jin ahi. Ahi chu eiho kilhen ahipon, Pathen in eipeh u ahi na. Ipenna ding mun u jong ilheng thei pouvin. Ipa ding jong ilheng thei pouvin. Hitia chu eiho thu a umlou. Hia chu inu kiti chu jabol jeng ding, athu ngai jeng ding. Ipa jong chu ipa hita jabol jeng ding angai jin ahi. Ti chu nun le khan themna lama jong ahop in. Ten Commandment, Pathen danthu a jong chun, nanu napa jabol in, nahinkho sotna ding ti ahi. Michonse pen in jong nu le pa te hin, chate setna ding mong mong hi kibol pon, kisei pon ahi na. Jesu Pathen in chate a dinga nu le pa hi ngansena loupi tah apeh ahi. Ole, chuchu topic dang khat a jong seinau tivin. Tuni lai seinom u chu, itin nakigot diu dol hitam, ti ta chu. Hia tu Christa hung ding ahi tah jeh a hi, ipi ham Christa toh nakikah lhon a boipa chu ikichin fel angai dan ahi. Kei jong kapailhah thei thei kapailhah ngai dan ahi. Kapailhah louva, ahi laisia chu Christa hung ni le soh phalou, cha phalou eiti ding chu tijat um tah ahi. Hia chun Pakai Christa hung ding geldoh jing pumin kigosa demin um utive ti hi Bible in eiseipeh u ahi. Ole, Bible chang tampi khat kahin koi ahin, kapdoh thei ding hile chu ajan a kijan ding ahin. Sodom le Gomorrah chu khopi lentah ahin, chuchu Pathen in vutvam asosah jengin ahi. Sodom le Gomorrah chu tonsot meiya kihal hi chu. Sodom le Gomorrah hi tonsot meiya kihal ahi. Ahivang Sodom le Gomorrah chu leiset chunga hin hiche tonsot meipa chu aum tapon ahi. Eiho lunggel a chun tonsot akiti a le, amei chu mit thei mong mong talou, tonsot a kong jing jeng hin ana kingaito kha jin ahi. Ahivangin Bible chun Sodom le Gomorrah chu tonsot meiya kihalin, hiche khopi ni chu vutvam asoh tai, ati ahi. Hia chu ipi jeh a asoh ham iti ahile, Second Peter bung 2 chang 6 chu isim a ahile hitin asei. Sodom le Gomorrah khopi teni chungthu atan jong chun vutvam asosah jengin, Pathen ngaisah lou ding mite chunga thusoh vetkahnan asumang tai. Chulai Bible chang hi phone Bible ahin, eiho Bible a chun, Pathen ngaisah lou ho chu vutvam ahung sona diuva vetsahna dinga example dia asuhmang ahi, ati. Michonse ho chu vutvam soh ding ahi jeh a chu, akihet theina diuva chu Sodom le Gomorrah chu vutvam asohsah masat ahi, ati nai. Hiti chun leiset hi vutvam soh ding ahi. Chea chu iti nakigot uvem, iti nachon uvem? Na, mi maimai a pha, changa um phat le phalou a nam nalai uvam? Iti hinkho naman uvam ti nom hi chu tun lha chun. Hijeh chun Pakai Jesu Christa Calvary a nang le kei dia athina pa hi athona ikilesah ding ham? Ahilouleh Pakai nei ngailutna sang e, kei jong tunia pat in nathu kahet het jui tange tia thulhuhna inei ding ham ti apoimo ahi. Lungsetna kot akihong e, ti ho. Calvary lhanga chun tonsot kot akihong e ti la ho akisa jin. Phat inei nalai uve eiho hin. Ivaigei naipouvin. Tunia ikisih uva, ilunggel a phalou iti chu ipaimang uva, ikisih uva ahile phat um jing nalai e tuhin. Ithi teng uvang le phat aum tapon ahi. Hia chu idam sung uva hi, kei kakihabol ngai, nangho jong nakihabol u ngai, achuti loule thang banga kipil intin. Khatvei teng tale kamun, kali hagil namun ilhun tei ti ahi. Chujeh chun, kei kachapang e, kei kaphat nei naipoi, ka insung aboi e, Pathen houman kahipoi e, kitah thei kahipoi tipou tive. Pakai toh chun ijakai bol thei ahi. Pakai toh chun ijakai kijou thei ahi. Hijeh chun kasopi u le naote ho, ichondan, ikhandan ho, eima cheh ikivet uva, Christa hung ding hi ingah diu ahi. Ole, achomlam dingin hin seiyin kating. Christa hung ding ahitah jeh chu iti kigot diu ham? Ka topic chu Christa hung kit dinga kigotna ti ahin, lamkai hon ahin peh u ahin. Iti kigot diu ham? Akigot ding dan chu, koite ham khat in, kigosa dimin kiging jingin um un atile, jan khovah keiya, imut louva ha jing ding ngai ham na, ti khat um jin. Chuchu ahipon, ikigot ding dan u chu, Corinth nina bung 10 chang 6 a hin simdoh inge kati. Nangho thua nanun bulhingset tengule, thua nunglou jouse talent pe dinga kigosa dim kahitauve, ti chu. O, khat. Anina chun, naheng uva kathusei phonga chu natuhden jing ule, hichea chu huhhinga um nahitauve. Natuhdet lou vang ule, natahsan u chu mohseh ahibouve, ati. Athu hin sei ding. Nangho koma thu kasei phong ati chu Paul hin. Bible a thu kisei ho hi, thu kisei phong ho hi, najui jing uva, natuhdet uva ahile, huhhing nahiuve, ati chu. Athu nun hi apoimo ahi. Athu chu natuh lou uva, ahile tahsan jongleu chun phachom ponte, ati. Chu kigot ding dan u simple tah ahi. Hia chu tahsan a natoh bei chu athisa ahi, ati chu. Hia chu tuni hin, Pakai Jesu Christa chu itahsan uva ahile, ikigin ding dan u chu, Pakai thusei chu ipi ham, hitobanga chu ichon u ngai ahi. Athua, kathusei phong chu nanghon natuhdet jing ule, chea chu huhhinga um nahiuve, ti chu. O, Pakai thu banga chu ituh a, ichon a ahile huhhing kihi chu. Pakai Jesu Christa tunin hung jongle, Pakai thu banga chonte chu alah ding ahi jeng, chuchu kigosa dima um tina ahi chu. Pakai thu banga chonlou te chu, chuchu alah lou ding ahi jeh chu. Kigin dan chi khat chu Bible jui hi ahi, ti hi ipuseidoh nom u chu ahi. Hoiya kimu ham, Corinth khatna bung 15 chang 2 ni chu sim leu hen imu diu ahi. Hia chu tunia hi Pakai seijui chu koite ham, hitin sei leu hen. John bung 8 chang 31, 32 a chun, nanghon kasei najom jing ule, kaseijui tahbeh mong nahiuvin, chuteng thutah chu heuvin atin, thutah chun najalensah dingu ahi. O, hia chu eiho hin ikigot ding dan u chu, Pakai thusei chu ijop jing uva ahile, Pakai seijui mong mong ihi diu ahi. Matthew bung 28 a chun, Nangho cheuvin lang, chitin, namtin, phungtin, paotin, na mi jouse ati ahi. Amaho chu seijui in gasem un lang. Chuteng le, atahsan jouse chu Apa, Acha, Lhagao Theng minin baptize gabol uvin ati. Seijui in gasem un ti chu ipi ham? Bible seisei jui dingin tina ahi o. Bible seisei jui dingin ti chu seijui ahin. Bible in aseina chu hijongle ti chu sei ngailou tina ahi. O, sei ngailou ho chu baptize kibol theilou ahi. O, Bible in hitia asei le, kei jong Christa lhatdam chang khat kahitan, Pakai Jesu in eilhatdoh ahitan, kei jong Pakai Bible thusei sei kajui ding hite ti ho chu baptize bol ding tina ahi. Jesu in ilungkot u eihon u ngai jin ahi. Christa nungjui khat ihinauva chun, Pakai seisei hi jui dinga, chapang neocha jong decision ilah u ngai jin ahi. Ajeh chu phat umtalou ahi. Gollhang nungah hon jong, Pakai thusei hi jui mong mong tah ikipeh lhah top diu ahi. Chua hin hahsatna tamtah inei jiuvin. Thusim khat hin sei leng. Changkhatpu aumin, changkhatpu chun, mite hon lou avat un ahile, lou len tahtah hi avat uve. Ahile ama chu jan a imut a akigel gel in, lou vat leng, bon a ken kavat ding. Gophung jouse chu ken katuh soh kei ding. Chule hal jongle kachanga kahal ding. Butu ahi jongle ken kachanga katu ding. A at phat jongle, aham lho phat jongle, kachanga kabol soh kei ding chu atin, angap lel in lou alhou tapoi ti chu. O. Pathen thu jong hi, o, chuche ngol ding, chuche, chuche ding, khat ti ding, kajo ding ahi nati uva le khatcha ijui jou lou diu ahi. O. Pathen a kipehlhahna pa chu Pathen in adei. Pakai thusei hi adih ahi. Pakai hatna sunga ken, hiche hi kajop ding ahitai tia thulhuhna pa chu nanei le, Pathen a kona power hung ding ahi. Jo jouna nanei ding ahi khat te ho. Hiche hi seijui dinga thulhuhna nei kijen tah khat chu ahi. Hia chu kasei thu a naum jom jing ule, kaseijui tahbeh mong nahiuvin ahi. Thutah chu heuvin atin, thutah chun najalen sah diu ahi ti chu. Ate ho. Min thutah het teng tah le, thu jou a um nom lou hi chu. Min Bible kichehsat adih ahin het teng tah le, adih lou a chu kium nom lou chu, Pakai Jesu Christa penthahna dihtah nei ho chu. Penthahna dihtah nei ho chun, Bible thutah ahin het teng tah le, thu jou a chu um nom mong mong lou ahi khat te ho. Hiche chu ahi. Kaloipa toh, kasei ji lhon in, khoi aumin na, khoiva khat, khoiva ni aumin, khat chu doikhoi semthu, khat chu khoiva tahtah. Chuteni chu alim lhon kibang chet jing. Leng le le jing lhon. Lengpa koma hi nang miching nahin, hoi joh hi khoi lhem ham, hoi joh hi khoi tah ham, nasei chen le, thei le, ahung ti ve ti chu. Ahile chea chu ipi ti tam tile lengpa chu mi miching ahin. Aman jong khoi phang chu agala tan na. Khoi phang chu koi ahile, khoi atah beh beh pa chu kipa dan dan, khoi chu achop chuh chuh jeng e ti chu. Semthu khoi chu la iti ta. Leng le le jeng hoilam khoi ju jong het talou chu na. Leng le le jeng tu ti leng le jeng chi chu alhem chu ti ta chu. Tunia jong hi thutah chu heuvin atin, thutah chun najalen sah diu ahi ti chu. Pathen a penthahna dihtah Pathen ngailu te ho chun Bible hi ngailut di chu. Bible chu chop chuh chuh di chu khat te ho. O. Penthahna dihtah kanei tia Bible sei a, asima chu ka talent hilou pi chu ti ho hi, khoi lhem ho chu hithei di chu. Hiche chu ikitena diu ahi khat te ho. Hichun, tuni lai in jalen ding ti chu, min thutah ahin het teng tah le, thu jou a hi um le le nom talou ahi, iti nomna a, kahin sei ahi. Jali note khat toh, sumtah chu koi thauvin lang. Asumtah jong nahet ding. Ajali note jong nahet ding. Hoi joh nakilah diu ve. Ihet masanga chu ani nin kimoh dei dei di chu. Ahin, atah beh beh hepa henu chun hiche chu kilah di chu. Na, jali note chu lah lou hel di hi khat te ho. Hia chu, tunia hi Pakai Jesu Christa hung ding ahi tah jeh a chu, kathusei chu najop jing uva le, natuhdet jing uva le, huhhinga um nahiuve, ati hi, ikigot diu na chikhat chu ahi. Hia chu Pakai thu banga i um u hinam, ti hi, tun lhan ikigon diu kanom in ahi. John Baptist chu Jordan lui panga chun gamkol a ache len, mihon lung ahei uva na, baptize chan ding u chu asei ahi. Ahile chea chu ipi ti tam ti ahile, ama thusap chu ipi ham, lampi chu sem jang uvin, damkom ho dipcham uvin, mol le lhang ho kisunem ding ahi, lamkon ho kisujang ding ahi, lunghei toh kilom in gadoh un, ati chu, asap chu. Nalunghei un lang gadoh uvin, gadoh uvin ti chu. Lunghei a gadoh lou chu deilou hi chu. Gadoh ngai chu. I gadoh ngai jin e. Christian kum ijat hita uvam. Christian ihinau ahin, ipilhin deu diu angai jin ahi. I gadoh diu angai, Jesu John Baptist in asam tan. Napului u Abraham kisonpi tahih un. Israel ten Abraham chu kisonpi mama uvin. Eiho jong Kuki ten jong ipu ipa te gal hangsan chu ikisonpi mama uvin, bolthei umlou na. Amaho jong Abraham te ho chu ana kisonpi u chu, amaho imacha talou chu. Kisonpi tahih uvin. Abraham chilhah, chilhah songa jong hi asemdoh thei ahi ti chu. Song na, chu chu hung sam tan ahi. Thingphung tin changa heicha kikoi ahitai ti chu. Heicha chu thingphung tin changa kikoi in, thingphung aga phalou jouse kiphuhlhu ding ahi, ahung ti chu. Luke bung 3 chang 3 a chu. Aga lou sese kiphuhlhu ding hite, kisih uvo, lunghei tauvo, michonse hon chonse dalha tauvin, lungthim dihlou keng hon lungthim dih keng tauvin, ahung ti, ahung sap ahi chu. O, tunia jong hi Pathen mite hon hangsan tah a thu kisam ahi. Solchah Paul in Galatia mite koma lekha thot khu bung 1 chang 8 a khun, keiho mihem lunglhaisah ding kahim, Pathen lunglhaisah ding hol a kahim. Mihem lunglhaina ding jeng bou hol kahiu le, Christa soh kahilou diu ahi na. Mihemte lunglhailhaina ding, mihemte kipapana ding kasei u le, Pakai Jesu Christa soh kahilou diu ahi, ati na ahi. Yes, tunia jong hi, ngailutna jal a, thu kisam kisam jeng evangelist ho, pastor ho, elder ho, houbung lamkai hon, laiya ilen u hi, sumkon kimu ahi. Lunghei tauvo, kisih taute, umdan phat um taute ve itiu ahi. Hia chu, thingphung tin changa heicha kikoi tai, aga lou, lunghei lou ho chu phuhlhu ding ahi, ati na ahi. Nei ngaidam uvo. Hia chu, tunia hi, mipi ho chu hung tau chu, John Baptist in ahung lhangsam a chu, mipi ho hung uva, keiho ipi kati diu hitam, ahung tiu ahi. Mipi in ipi kabol diu ham, tia ahung sei lai u chun, Pakai Jesun adonbut in, songkhol ni nei in hom hen, na, songkhol thu nei hon hom u hen. An neh nei jong mi an neh ding peu hen, ahung ti ta chu. Kingailu uvin, ati. Pentecost nia seijuite hon chun, nei thakhat na nei khom uve ti chu. Christian hinkho ding chu ahung sei na ahi. Ahile ipi ti tam tile, tax collector ho, kaidong ho chun, keihon le ipi kabol diu ham, ahung tiu le, Pakai Jesu in, tax nalah ding kalval u, nakiteppi kalval un, lah dauvin. Na, ahi bep seu seu lauvin nang adang, chi kalval chun lah dauvin atin. Luke bung 3 a hi kimu hi abon chikei a. Sepai ho hung uvin John Baptist koma chun. Sepai ho chun keihon le ipi kabol diu ham tile. Chuchun hiti hin aseipeh kit tan. Sepai hon jong asei phat u chun, aman ajah uva, sum hihen ipi hijongle, alam louvin koima ima lahpeh dauvin, nalo jat u chun lunglhai uvin, ati. O, sepai ho jong chu, nalo nakipe jat u chun lunglhai uvin lang, mi a chu by force in alam louvin lahpeh hih uvin, chu lungheina ahung sap ahi. Chuchu eiho Christian te a dinga jong hiche ahi. Hia chu Christian ivahdoh theilou nau hi, vannoi mite chonna ichon u chu ahi. Chuchu ikigot lou nau ahi. Christa hung ding ahitah jeh a chu, Christa thu bang banga chon ho chu, chuchu huhhinga um nahi tauve tina ahi. Apoi apoimo ahi. Hia chu Christa dei banga ichon u hinam? Ahilou Christa hi ingailut tahtah u hinam? Christa hi isei meimei u ham? Personal savior a ikisan u hinam na? Huhhingpu, mimal huhhingpu mong monga nakisan hinam, kakisan hinam? Apoimo e. Ngailutnan jong la neipon, nungah gollhang ho ihet soh kei uvin, minu mipa hon jong. Idongmanu chu idei tahtah, ingailut tahtah ahile, gamla tah um jongle na, ihetlou kah kah kilhailhung chu kom chu na. Hahsa kisa lou chu. Ingailut te thilbol kiti chu hahsa lou chu. Hia chu Pakai Jesu Christa hi ngailutna tahtah chu um teng tahle, Pakai thusei ho hi ahahsa e kiti lou di dan ahi. Chuchu Pakai thusei jui ho chu huhhinga um ding ahi, ti chu ahi, ikigot ding dan chu. Hia chu Luke bung 3 chang 70. Akhut a chang japna achoiyin, godal achoiyin. Phul a chang jap ngimsen intin, chuteng achang tah ho changsal a khumtup ding, asi chengse vang mittheilou meilhum sunga agovam ding ahi. Ahitai chu. Mittheilou meidil sunga agovam ding ahi, ati. Mittheilou kiti, govam ding kiti na. Ipi ham, avam phat le, achama. Mittheilou iti teng tahle, phel mittheilou tina ahi. Eiho meiho hi mitthei ahi. Tui isun khum jongle mit ahi. Lei ithe khum jongle mit ahi. Kiphel mitthei ahi eiho ahi. Amavang Pathen lunghanna mei chu akah ding akah chai tekah a mittheilou kiti ahi. Chuchu mei mittheilou tina chu ahi. Tampi aumin. Hia chu eiho hin ipi bol diu tam, sopite ho, iti kigin diu tam, Jesu Christa hung ding anai tah jeh ahi. O, aneo alen hon iti ikigin diu ham? Hebrai bung 12 chang 1 a chun, hettohsahna hijat pin meilhang banga eium kimvel jeh uvin, einohphahsah jouseu le ichung uva kai jing, eiho ichung uva um jing chonsetna hi pailhau diuve. O, chuchu ikigin nau ahi. Ichung uva kai chonset ho chu eikihet soh kei, ken nahoa kahet lou, nangin keia nahet lou. Chuchu ipailhah diu, ikithinlhah diu ngai ahi chu. Chuchu ikigin nau ahi. Christa hung ding ahi tah jeh a chu, kigo taute, panla taute chu, ikigin u ngai ta chu, ichonset u, ipaimang u ngai ta chu. Min mu lou pi chu, mi akhoh lou pi chu ti chu hithei lou ahi. Pakai Jesun imu soh kei u van CCTV camera kilangan chang kihin na. Nikho khat teng le ichondan, ilunggel, ithusei doh, inatoh ho jouse hi video kive banga kive ding ahi jeh a chu. Hiche jeh a chu tunia hi eihon umchan pha, tuni nikho hi Pathen natohna, kisihna lungheina nikho a inei diu ahi. Eisunoh phah thei u jouse chu pailhau hitin, thohhat tah in, imasang uva kilhaitetna lam a hin lhai u hite, thohhat tah in ti chu. Khatte ho, Bible in, thohhatna nalhau nakihuhhing diu ahi ti nasimdoh kha tauvam? Um ahi. Thohhat lou chu ahithei poi, insunga jong, golcha kikah a jong, nupa kikah a jong, na. Ahilou le lhang sunga jong, thohhat, Christian te a dinga thohhat angai jin ahi. Lhagao ga chu ipi ham, ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, na kiti ho. Ama sang kitim them kiti ho tamtah um in ahi. Hia chun thohhat kiti pa hi, eiho a dia jong poimo tah khat ahi. Hia chu kigot ding dan u chu ipi ham ti tah le, chonset pailhah ding tina ahi. Midihlou in Pathen lenggam alo lou diu ahi, nahet lou lai u ham, ati chu, Bible hin. Korinth khatna bung 6 chang 9 chun, michonse ho vangam lut lou ding ahi ti hi nahet nailou ham, ati chu. Nahet lou ham? Korinth khatna bung 6 chang 9 chun, lhepchavei in um hih un, jonthan hoi bol ho. Alut lou ding ho chu, jonthan hoi bol ho, doihou ho, mi toh jong ho, pasal le pasal kikoi, numei le numei jong ho, gucha ho, ati chu, gucha ho, neipap kilose ho, na. Jukham, ati chu, jukham jong jao ahi chu. Jukham ho, abana, nute langa, mihanse, ati nalai, na. Mihanse ho, Pathen lenggam alo lou hel diu ahi, ati chu. Mi hanse kisan jong jaovei chu. Chu jouse jong chu ilelhah got in chu hi ijo lou uva ahile, michonse group a chu kijao ding chu. Hiche chu jouse ilelhah u angai je, chu chu kigot dan chu ahi. O, Pakai Jesu Christa ingailut tahtah uva, Christa chu kahuhhingpu kalengpa ahi tiuva ikipom tahtah uleh, Pakai thusei chu ijo lou u jongle, idilsuh uva, He Pa, hiche hi nathusei hi kajo hih laiyin, jo theina neipen in tia itao diu tina ahi. Hiche chu ikigotnau ahi. He Pa, hiche kajo theina dingin, o, neipanpi tah o. Nangma thu chu hih in. Lhagao Theng in neipol in lang. Nathusei ho hi, ken jong atah kahinpi jouvin neipanpi uvin, ti hi ikilhaitetna ding u chu ahi. O, tunia khat in ajo le khat in jo lou lai me ti, jing le ajo ding, thaini le ajo ding, ti chu chu. Kigong ding ihiuvin, kiging ding ati chu ahi. Khatvei thu la ijo lou mai thei u. Amavang, khat khat a jo teina ding itup ding hi chu, o, tup teitei ngai jin ahi. Abang bang chu, nangho abang bang hitobang chu nahiuvin, hijongle, Pakai Jesu Christa min le i Pathen uva kisutheng nahitauve, ati chu. Mi tamtah athenna hinkho, hiche jouse bol talouva galkai jong um ta. Aga aum den nalai ho jong chu, kisih lungheina Pathen phat pha ipe nalai u ahi. Mi seise, o, guhthim thu seise jong Pathen in talent amatsah ding ahi ti chu. Mi seise sei jeng, mi hehse sei jeng kiti ho hi. Bible in, Psalm 15 chang 1 chang 3 ho isim a, Psalm bung 15 chang 4 ho isim a ahile, hitobang ho chu, mi seise ho chu kalenggam a umlou ding ahi ti chu. Akhoh dan chu na. Mi khat, ni khat le khat beh iseiset lou ahile, neh tui lou tobang jong um ji chu. Chu jouse chu ipailhah thei diuva tu hi, kipan taute, kigo taute, van Canaan gam jon ihiuve ti chu. Kithinglha, kithinglha ding. Kisempha, kisempha ding ihiuve. Rom bung 1 chang 29 le 31 hi hetsau hin. Gitlouna tincheng dimsuh, engset, papset, suhsetna, thangsetna dimset, toltha kinah, kidoha bol, kilungthim bolna. Doulungpo, mi khat doulungpo pu jing, vetdada kom jing kiti ho. Tun tale guhthima mi seiset ti ho. Khat le khat kihouset, Pathen hotbol cholvan hoitho, kiletsah, thil gilou semdoh ho. Minu le mipa thua nunglou, mingol kitahna bei, lungthim bei, hepina bei ho chu athi dinga lom ahiuve ti chu Rom ahin. Akhou, akhou ve khat te ho. Chu jouse Pakai, kajo theina dingin neipanpin ti hi, nang jong kipan tan ti chu ikisih u ngai ta chu, Christa hung ding ahita jeh a chu na. Kei seipa jong hin nasatah a kabol ngai, nahon nabol u ngai le. Hiche hi ibol popo uva ahile tuchung ikimu jong hi lolhing a ahi khat te ho. Kisih lunghei dinga, hinkho iman uva lung igel uva ahile, hiche chu ijo teitei diu ahi. Ole, lhepna nalhah louna dingun kigingun tao jingun ati chu Bible hin. Tao jing ding tina hi hiche chu Christa hung ding ahita jeh a ikigonna diu chu tao jing pa hi ahi kit in ahi. Tao jing kei. O, mi khat chun dil suhsuh a tao jing kei ding ham ti hilou ve. Lampi ichena jong lungthim a itao thei ahi. Ilou lhona jong Pakai tua hi thing kasat ding hi neiveng tao o tia tao ding ahi. Ahiloule thing pohna jong Pakai kapohna hin kakisel lhuh louna dingin neiveng tao o ti ding ahi. Mi khat toh ikihoulim a hijongle tua ama toh kakihoulim ding ahin Pakai hiche kasei got hin neipanpi tao, lungthim a taona khu kisei ahi khat te ho. O. Hia chu tao jingin, dilsuh a taona jong chu ahi nai, hijongle, ilungthim a Pathen geldoh jing ding, hiche khu tao jing ding chu ahi. Lhepna tamtah um nante hijongle lhepna hi, Korinth khatna, bung 10 chang 13 chun, mihem doulal lhepna nachung uva achukha poi, ati hi. Mihem ten lhepna kiti mong mong hi, ijolal diu hi Pathen in ichung uva alhunsah ji pon ahi na. Lhepna kajou poi kiti hi eiho lhahsam ji ahi. Kasei jin, keiho lang khu mot aha bol uvin. Chapang kum 5 kum 6 khat chu anu in mot hi kg 40 lang apohsah lou hel ding chu, apoh lal ding ahet chu. Apoh kham bep chu mot phang khat um khat apohsah la tai a kitai ding chu na. Phang khat chu apoh jou chu la. Ahivangin, phang 20 30 poh lal ding chu apohsah lou hel ding khat te. Pathen hi ngailut ahin, Pathen hi mi lungset them ahin, eiho eilhatdoh pau ahin. Hiche chun, ithoh lel dingu, ijo lel dingu, lhepna hi imasang uva akoi lou ding chu. Tunia lhepna kajou poi ti ho hi ipan lou jeh u ahi o. Chuchu ahi. Hia chu lhepna kiti ho hi ijo lel diu khatcha umpon, jou dingin tuhin pan lau tive. Jesu hung va ding, hung tai, eihon pan la tau te. O, kakitopi lhepna hi, hahsa kasah pa hi, ken kajo lel ding hilou pi hila, Pakai in eiseipeh hila, iti uva ipan lau ngai jin ahi. Ole, kiging jing un ti ho hi ikiging jing nau hin. Phatlhemna, Pharisees ho phatlhemna chol lah a chun kiging phauvin ati chu. Pharisees ho phatlhemna chol ati le, chol kiti hin phatlouna vetsah ahin, Pharisees ho chun kihilna dihlou ati. O, Pakai Jesu apom lou u hi Pharisees ho hin. Amaho lungdei ahilou hi, Bible a ahil lou u hi chu Pharisees ho hin. Tulai a jong Bible a thu kisei hilou, ngaidan kisei ho a kon chun chingthei uvin kiging phauvin ati ahi. Hate ho, ima themna uvam, tuni hin. Hia chu Bible a thu hilou, min kamthem ham khat le, sum le pai jeh ham khat a, ahin sei ho lah a chun kiging phauvin, thuhil lhem tampi um e. Chea chun Bible thu chu itobang ham. Bible thu a kisei pa chu ipi ham khol uvin, mi ho phatnan, nalhep lhah louna diuvin. Ti ahi. Tunia hi, Jesu Christa ikingai uva ahile, pastor a ikingai diu ahipon, evangelist ahipon, elder ahipon, hoilai ikingai diu a isim diu chu Bible inei uvin ahi. Hiche Bible hi isim teng ule, koiman eilhep lhah jou lou diu ahi. Hia chu, Bible sim hi apoimo ahi Christian tia dia chu. Hia chu, Stephen, 1 Corinth bung 16 chang 13 a kon 15 chu isim ahile. Stephen te inko chu Achaia gamsunga Pathen tahsan ga masa ahiuve ti chu. Pioneer. Achaia gamsunga chun amaho Stephen te inko chu pioneer ahiuve. Amasapen, ga masapen ahiuve ti chu. Tunia jong eiho jong i insung uva, i bom sung uva, i society uva chu pioneer, aga masapen a ipan diu hilou ding ham kati nom ahi. Hia chu aga masapen, Pathen a dinga hangsan tah a lamjot masapen in pang u tive ti hi Pakai mina ikitepna nom u ahi. Levi te chu, Levi hi, Levi chilhah ho hi tolthat hi chu. Anaonu Dina, Dina in a chu na. Dina chu, gamdang miten asuhset jeh uva chu lunghang uva, chep atansah uva tamtah athau chu tolthat hiuva chu. Pathen dia lunghan um tah hi chu. Ahivangin Sinai lhanga chu Mosi in Ten Commandment agalah sunga chu bongnou lim ana hou uva na. Chulai a chu ana lam u chu. Mosi hung kah chu. Chua chu Mosi lunghang behseh a Ten Commandment chu asei keh a na. Koiham Pathen lang pang ding, koiham pang lou ding, hung kisap khen uvin ati le. Tolthatna ana pang Levi chite chu Pakai langa hung pang u chu. Mi chonse tah hiuva chu. Mi lungtong tah hiuva chu. O. Mi phamo tah hiu chu. Ahivangin koiham Pakai langa pang ding ati le. Levi te chu Pakai langa dinga hung doh u le Pathen lunglhai behseh a phattheiboh a Levi chite chu thempu chi ta chu la. Na. Khate ho. I chonphat chonset u thu chu Pathen lang pang dinga thulhuhna inei pau Pathen lunglhaina ahi khate ho. Amen tiu te o. Eiho iphatnau khatcha umlou. Ahivang Pakai eingailu pa kahi. Kei ama thu thua kaum ding ahi iti. Ama thua kaum ding ahi iti vanga chu ijolal jiu hilou. Ahivang Pathen kipah ahi. Tun kijou hih jongle ta, aban bana kijou ding ahi. John hi, ngailut John hi athusim hi hitin aumin. Ngailut John hi amasa chu ama ding seh seh kigel. Pakai Jesun changlhah ahop laiya, akom laitah a toupa chu ahi ti chu. Oh. Ama Pakai Jesu koma um jing kei chu ngailut John hi. Tilai chu amin hi ngailut John kiti lou ahi chu. John kiti ahi. Ama hi ama ding bouseh kigel mi lungtong na ahin. Amin jong chu, Vangin chate ati chu. Ahung paodoh popo le kisen jing na. Mi character full ama ding kigel. Mi lungtong dan chu. Ahia chu amin chu Vangin chate ati chu. Amen. Pakai Jesu in Changlhah ahop a jong chu na, akoma tou chu Mrs. White in aseiyin. Changlhah chu neh masat pen ding anom ahi ti chu. Alop jeh a chu na, neh masat pen ding nom ahi ti. Ahivang Pakai Jesu in, ama pe masa pen louvin, hilanga kon khun ape ti chu. Anukhah pen in ape ti chu. Thohhat ajilna ding ahi ti chu, Mrs. White in. Hitabang tah a chu Christian te jong mi lungtong, mi lhinglel, ahilouleh eima ding seh seh ti kigel na. Eima lunggel seh seh Pathen in apom ding, mite lunggel chu Pathen apom lou dia kigel kihi chu. Chu jouse hi idalhah diu ngai chu. Ahivangin John chu achai chainan Pakai Jesu Christa umchan chu avet, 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 avet le ahung pengthah iti taute tulai pauvin. Ahile mi ngailutna nei thei tah jeh chun amin chu Ngailut John ahung kiti tan ahi. Patmos tuikul a ahi. Hia chu tuni nikho a Pakai Jesu Christa hung vah ding hita. Pakai Jesu Christa chu kum 30 jou, ahile kum 100 jou langa hung ding hijongle, ihinkho chu sei theilou chu. Kithi thei chu jing thai a na. Hia chu tua kigot phat ahi. Tua kigin phat ahi. Ilungkot u ihon phat chu ahi. Ti chu, ihet sasa jongle iga kitilkhom nom nam ahin. Nangho khat le khat nakingailut to nadiuva thupeh thah kapeh nahiuve. Khat le khat nakingailut to cheh nadiuva keiman nangho kangailut nahiuve. Khat le khat nakingailut to cheh uleh kaseijui nahiu hi mi jousen ahet ding ahi chu. Nakingailut uva, nakilungset uva ahile Christian Pathen chate mongmong ahiuve ti chu min ahet ding ahi ti chu. Tua hi kingailutna um hinam ti jong hina gel ding ahi. Pulpit a thu isei le kei jong nangho jong kijot dehde a hoihoi kisei iche doh le kilunghang pai jeng na. Khatpa khat in ngailut thu asei sei in, thohhat ding thu asei sei in, Sunday school a, mi chapang ho ahil ahi ti chu. Achapang chu lhai lele dan chu. Thohhat ding ngailut thu ahil hil. Chua chu angai talou jeh a chu avoh kit ahi ti chu. Kasei nom chu na. Eiho hi, isei u achom, ibol u achom khat ahi pa hi, ibol talou diu. Khat khat na improve ibol diu ahi tina. Chuchu ikigot ding dan chu ahi. Hia chu, lhepna thoh hamham pa chu anunnom e. Ijeh inem itile aman lhep patepna chu ajo a, athohdoh tengle Pathen in ama ngailute peh dinga athutepsa hinna lallukhuh chu akisan ding ahi ti chu. Lhepna chu athohdoh ahile ati chu. Lhepna thohdoh joulou le thi ding tina chu. Hia chu lhepna chu ajo a, athohdoh tengle hinna lallukhuh amu ding ahi ti chu. Ate ho. Hiche chu ikigotna diu chu. Hia chu Pakai thu ijui lou u ipi um nalai am? Christa ngailutna jal a. Hena sasa Pakai thu ipalkeh u ipi um am? Ipaimang kei diu ahi chu chu. Ipaimang theina diuva chu tu chunga jong hi worker hon hung kihung a, dilsu tin. Pakai koma thum u tive, ijo lal jouseu ijo theina dingu, isei theilou jouseu isei theina dingu, kisuhal kit taute ta hung kigong hin. Houbung mipite jong, Bible chang khat isim a, ijo lal ho chu, dilsu a tao chat chat ding, Pakai, hiche hi kajo thei ding itiuva, ipan diu ahi. Lhepna ho jong hi ijo lou uva ahile dalhah hi ding ahi. Hia chu lhepna hi ajo teng tale, ati bou ve Bible chun. Hia chu gal jou dinga kou ihiuve. Hia chu eiho hi vantil engse ho toh kidou ihiuve ti chu. Ikidoupi hi thisan le phe le bu toh kidou hipouve, ati na hi. Hia chu eihon Pathen galvon chu ikivon diu ahi o. Ephesi bung 6 a chun ipi asei am? Pathen galvon chun kivon uvin, ati chu. Kong ga kigah un, ompho, chuteng tale, chamna keng chun kiseuvin, chuteng tale, tahsan lum chu pan uvin, chuteng tale tahsanna lukhuh chu kikhuh uvin, lhagao chamjam pan un, Pathen thu chu, na. Chuteng tale, taovun, an ngol uvin, ti chu. Pathen galvon chu hichu hi chu. Hia chu, chulai seinom chu, Pathen chemjam pan un, ati chu. Ipi ham Pathen chemjam chu khat te ho? Pathen thu ati. Bible hi Pathen chemjam ahi. Bible thu chu anelou ma hile asat ding hi jeng, khatvei le na asat tan ding hi jeng. Bible thu juilou chu nikho khat teng le Pathen in athu asat tan ding hi jeng. Hiche ngailutna isei u hi, warning kiti chu. Kipana thupha iti teng tah le, tubang khat in chapang khat kol a hung khe ding ham, ahilou electric in amat ding kon ham khat a chu, hung kum lha loi tung u kiti nang molin kijep lha tho le chong chu kipana thupha ahi chu la. Athi sanga chu na. Tabang a chu Pathen thu tulai a, hiche chu nabol le nathi ding ahi, nalung nahei lou nathi ding kiti khu kipana thupha ahi khat te ho. Ngailutna jal a ikilah soh kei diu ahi o. Bible hi, keiho houbung sei ahipoi ti lampang hilouvin, kon sei jongle Pathen thu ahi, ahipou le ikipom diu ahi, ti kasei nom ahi. Hia chu, Pathen chemjam pan un Pathen thu chu, Pathen thu chu ihinpi diu ahi. Na thu chu kakeng din thaomei in pangin, lampi din khovah in apange, ati chu. Bible a chun Matthew bung 10 chang 16 a, nangho gul bangin chingthei un lang, vakhu bangin nunnem uvin, ati chu na. Ching gige a Pathen chate ichon ding, vakhu banga nunnem ding tina ahi. Seiset, bolset, khoiset umlouva, mite mu thei, miten asim thei uva i um u ngaijin ahi. Christa Jesu sepai phatah bangin, genthei hahsa hi thoh gimpin ati. Christa sepai bangin nahon, genthei hahsa hi thoh uvin ati hi Pathen in. Tua hi kithoh ngap ji lou ahi chu na. Thoh uvin ati chu. Hiche chu Timothy thot nina bung 2 a chun akimun ahi. Sepai koima apansah pa lungdei bol nom chun hinkho sunga ding lunggelnan akisumo ngaipoi ti chu. Sepai pang ho chun gal asat pen tauva chu ajite achate geldoh lou chu o langkhat a chu na. Kathi dia, kahin dia ti agel ji chu. Songkhol taka cho ding akeng chut po ding geldoh lou ahi. Hia chu thoh hahsa thoh in Christa sepai phatah bangin ati. Ibonchauva baptisma chang ho jouse hi sepai ngan chang ihiuve. Kasam ne ahiuve nahi. Pakai nungjui tang kati. Pakai a kahi ti ngan chang ihi jeh u chun. Pan thah lah kit u tive. Pakai Jesu Christa hung ding ahitai. Hung kipan ahitai. Ti ahi. Hia chu Second Corinth bung 13 chang 5 chun, tahsan a um nahi, nahi lou, nangma ho kikhol uvin, ati hi o. Tuni hin, eima kikholna pa hi ana um ji pon, insah pa kikhol in, inlhang pa jong akikhol ji in, ahilou le igolnu igolpa akikhol le jin na. Eima hi kikhol louvin, mi kikhol ji hi cha kiboi ji chu. Hia chu chapang in jong eima ho kikhol u tin, minu mipa ei jong kikhol u tin, nungah gollhang jong eima cheh kikhol u tive, ichondan u Pathen lungdei tabang hinam ti hi chong chu kahin phondoh nom in. Hia chu tunin achaina lam ahitan, hilai houbung a dingin kasei nom chu. Pathen in eilhatdoh uva, ama cha hina loupi tah eipeh tauva, mu thei le mu mu a phattheibohna nasatah Pathen in eipeh u ahitan. Tua hi Pathen in kacholngah ni thengtah in nit tao, ati. Cholngah ni phaten nit go tive. Init jou lou ama hile, dilsu tin tao tive, Pakai. Tuni cholngah ni phatah kaman theina dingin, o, neipanpi teitei u tin, cholngah ni hi phaten ana mang tao te ti, Pakai mina kitep nom ahi. Imang pouve tina ahipoi na. Ajeh chu Pathen cholngah ni nanit uva, thengtah nakipah uva, ahile, phatthei kaboh diu, napu Jacob gou a kavah ding nahiuve ti chu. O, hichun cholngah ni hi apoimo behseh jengin, khatvei chu, mi khat koma, cholngah ni nit dia ti ham, athodoh ni nit dia ti ham, henu kati le. Cholngah ni ati na. I Bible u chun jou a kasimdoh chu. Kathuphon, kathulhangsap ho hi, natuhdet uva ahile, huhhinga um nahitauve. Nakituh lou uva, najui lou vang le, ahipoi ati chu. Hia chu tua hi, ikituhdet kheh diu ahi chi hi. Pathen in asuhtheng a phatthei aboh a, ama jong kichol ahin, cholngah ni subol bang lou dingin, suchavei lou dingin, Pakai minin kahin temuvin ahi. Tengle, anina chun, soma khat hi Pathen in neipatep uvin ati ahi. Soma khat kiti hi, huhhingna a ipeh diu ahipon, huhhingna dinga. Amavang Pathen chate ihiu le soma khat hi alou theilou peh teitei ding ahi. Tihin, ahin nakisei jin, soma khat peh hi huhhingna ham, huhhing louna ham, tin nakisei jin ahile. Kimkhat in huhhingna ahipoi. Leilam phattheibohna ahibouve, ati ve. Chuti ahile kipeh da le la vangam kikai dem, kiti kit na. Soma khat hi huhhingna ding ahilou le, kipe da henlang hile vangam kikai thei thou dem tile. Gucha michom ati hi a soma khat pelou chu ti kit uvin na. Hia chu soma khat pelou chu gucha michom ahi. Gucha vangam kai thei dem khat te ho. Ahi theilou khat um in ahi. Chujeh a chu hiche jong hi ikitah u angai jin ahi. Pakai koma dilsu a ibol diu. Bona increase ho jouse. Paisa imu ho jouse. Soma khat kichehsah a ipeh uva ahile Pathen in nagamsung u jong kakilesah ding. Nachenkhompi ho jong, amaho khu Pathen mina kiledoh mong mong ahitauve. Pathen phattheiboh chang mong mong ahitauve ti ana het ding u, Pathen athangvah ding u ahi. Nalou jao u jong midang sanga hoi jo ding ahi. Anese thei ding ho, paisa thona che thei ding ho jong chu kabeh lhah ding ahi. Soma khat peh kiti chu security guard ahi chu eiho dia. Eiho dinga ilhalou office ahi khat te ho. Pathen in chuchu eigonpiu, Pathen thilbol thei ahi. Hia chun soma khat a kitah dingin jong Pakai minin kahin tem kit uvin, keima jaona nei bonchauvin. Abana chun, tunin jong Pastor pan seitan, hichea chaina hung hitan tin, mi jouse toh kichamna ding le thenna ding hadal un. Hiche tilouva chu koiman Pakai amu lou hel ding ahi, ati. Thenna hinkho poimo mama jengin ahi. Thenna hinkho manglou chun Pathen amu theilou ding ahi tile, vangam kailou ding ahi tina hilou ding ham khat te ho. Pathen kimu talou ding chu. Vangam a eipui diu a na. Akhoh akhoh hi chong hi koi tabang khat jou nailou i um uva ahile. Gammang a ichang kei hijongle tao u tive. Insunga tao u tive. Pakai, katahsa din jong aphapon. Kaji kachate din jong aphapon. Ken hiche kabol bol jing pi hi Pa. Lungset tah in jo theina neipen. Kangah jouna dingin tia chu ikigot u ngai chu u khat te ho. Pathen in chance eipeh peh nalai u chu. Christa nanga dinga um ahi chu. Tu chunga khopuma kache a chu, Pakai nang hi eidalha lou pa nahi ti, tu athah in neimusah kit in. Kei vang michonse kahi, milhinglel kahi. Hijongle nang hi eiumpi mong mong e ti athah in neikimusah kit in katin katao ahile. Ka feel thei khat chu na, kanunga hi lentah lungkham hita. Kei komna chu hoilai jongle nang nachonset ji vanga ken kaumpi na chu ti tabang khat na. Lungletna lentah khat hi kanei chu. Kakipah dan chu. Hia chu Pathen hi ngailut Pathen ahi a. Nalunggel chu jangpat a hepa chu kacho nom ahi a. Kajo theilou chu neijosah ta o nati kalse chu najo thei ding chu che khat te ho. Pathen in chance eipeh peh jeng u chu. Pathen in eipeh peh jeng u. Hichun ka u le naote ho. Thenna hinkho hi. Pakai in eingailut jeh uva thenna hinkho mangun eitiu ahi chu. Eivetda jeh u ahipon ahi. Pakai kakipana lom lom e, iti diu ahi. Tunia eihon Pathen hi ngailutna hina khat kaga seibe nomin. Pathen hi lungset them ahina chu kasei nom chu ipi ham tile. Chonset ibol thei jeh uva kipa thu isei diu ahi kati ji chu. Chonset khat ibol nom tinten khat, mi ham khat ivoh nom lai le, ipi ham khat ibol nom tinten pettah khun Pathen in hung kham le, ama jong kivoh nom ve ta, kilunghang ding chu na. Nati lou he. As, Pakai nang jong hi kiti mai thei chu. Khat te ho. Ahivang Pathen chu ngailut ahi jeh a chu, boi, bol ta, bol ta, ahivanga, kisih ta o, ati ti jeng chu. Na, Pathen hi ngailut dan na chu na. Chance eipeh u chu. Ahivang thina chan geiya kile heilouva i um khah uva ahile. Thina hiding ahi. Hijeh chun tuni hin phat inei lai sung uvin, Pakai a dingin pan lau tive. Alim ho jong hi kaso got hin tu chung hi. Thenna, Khaini, Raja, Talab, Sikhar neh jeh a hoi hi namu thei diu ham. Chu khu ahin na. Ting le. Chu khu lola cancer vei ho na. Ha? Namu ve. Ai mu su ho chu hin ve vo na kha na di ve. Chi namu va, khaini ne ho chu hitabanga um ding ti nai chu. Hitabanga um ding namu ve. Anom sing sing khut itun diu ham. Hiti chu ahi khat te ho. Thenna hinkho kiti hi Bengali ho khun achate ajite angailut jeh a angah u chu. Na, sum sepna dia jong. Chu hi itahsa diu a phalou tah ahi. Ole. Jon hu le jon than hoi phatmo ti ho jouse hesoh kei uvin tamtah sei talouvin. Hia chu eiho hi Christa hungna ding anai tah jeh ahi. Ima jouse pan ilah u angai tan ahi. Eima jong iki ready angai tan. Tia iki ready jou tah le, iki ready puma chu midang koma jong isei son ding angai jin ahi. Hia tunia hung kikhom jouse hi Pakai a dia lhentum, Pakai a dia ngailut tum kahi ti ikisan soh kei diuvin kanom in ahi. Pakai in eilungset uvin ahi. Khat amanthah ding jong adeipon ahi ti hi isei nom u ahin. Christa hungna dinga Lhagao Theng in iti ihoupi uvam, Pathen Lhagao Theng in eihoupi dungjuiyin nasatah in kigong u hite, ti chu kasei nom hihen lang, keima phat hichan chung hitan tin, thuseina ho boncha din Pathen phatthei boh pi tauhen, kipah e.